Naaiv mbuo ziouc fatv daaih ninh nor oc. Naaiv buonv sou naaiv se longc computer fiev daaih, Porv Li Sou oc. Naaiv yietc buonv naaiv fiev daaih ninh zuqc ndau wuov mangc buatc njang mengh deic nyei oc. Naaiv se doqc-beiv naaiv oc. Doqc-beiv naaiv se mangc gaax se naaiv hnangv mbuo nyei Porv Leiz fai hnangv oc. Naaiv se nongc wuov maaic fiev daaih. Lauh deix maiv doqc lorqc, naaiv zuqc la'kuqv deix doqc maiv duqv mingh. Tien hiav wuonh ziangx Porv Li Minh, tin njiec wuonh ziangx Porv Leiz Mengh. Ndau wuov caeqv leiz daaih, caeqv se la'guaih caeqv lorqc. Naaiv gorngv duqv i joux ndau hnangv, mv haih gorngv duqv lorqc. Maaih deix wuov ninh ndo mbuo caeqv duqv. Ndau wuov, mv buonv sou naaiv oc, nyei hnoi fiev wuov maaih janx-nzangc oc, maaih jienv janx-zei nzangc nor, haiz mienh muoz gorngv, yaac aengx oix nongc naaiv maaih ndau wuov kaeqv nzangc ganh hnangv nor, mv duqv wuov aengx fiev buonv daaih maaih kaeqv nzangc ganh hnangv oc. Tien hiav wuonh ziangx Porv Li Minh, tin njiec wuonh ziangx Porv Leiz Mengh. Sic jienv cuonx baaux zong ciaux tin, seix gen zunh mbuoqc zuangx ziuh dingh. Wangc dic zeix ba'gingh, hungh diex yiem ba'gingh deic. Ba'gingh naaiv duqv waeqv loz-hnoi wuov ninh yiem ndiev huaav Zung Guoqv naaiv bung fai yiem haaix oc. Hnangv ih zanc wuov ninh gorngv ba'gingh naaiv, ninh gorngv Bắc Kinh wuov fai oc. Daaux li tongx tien hiav, doz-leiz se zunh mbuoqc tong naaiv lungh ndiev. Daaux li zong gong yongx, doz-leiz yietc zuangx daaih bun mbuo nongc, bun mbuo yietc zuangx nongc, yietc zungv nongc oc, bun mbuo yietc domh nzoih juangc jienv nongc nor fai. Aav luv zong yinh hinc, domh jauv se bun mbuo yietc zuangx mienh mingh. Ndau wuov hnangv beiv naaiv janx fai, koi duqv cuotv jauv daaih, daaih bun mbuo yietc zuangx mienh mingh. Mv zeiz gorngv wuov jiex dauh nyei ga'hlen yiem zuoqc dauh nyei ndau, mbuo yaac mv bun mienh mingh, mv zeiz oc. Yinh sin buv pinx wuonv daaux li. Naaiv wuov mienh nyei fiem, mienh nyei hnyouv mv baengh, mbaeqv oix zuqc naaic ndau wuov doz-leiz oc, oix zuqc muangx, oix zuqc mangc, oix zuqc naaic naaiv doz-leiz. Yinh sin buv zuqc wuonv tien pinx. Ndau wuov gorngv mienh nyei fiem mv zuqc lorh, oix zuqc naaic gaax ndau wuov lungh ndiev oc, tin ninh baengh fai mv baengh naaiv. Zuqc buv daaux taux wuonv tien zuqc. Hnangv gorngv wuov ndau wuov maaih sic mbuo zuqc hnamv tong lorh, mbuo zuqc naaic gaax wuov tin-zaiv. Zuqc buv daaux taux wuonv sin yinh. Hnangv ndau wuov maaih nzaangc, mv zien mv zeiz lorh, mbuo zuqc naaic taux ndau wuov kungx zuv mienh oc, ndau wuov fin-saeng mienh. Auv ciouv siang-liangx wuonv fuqv muv. Maaih nongc maaih ciouv lorh, mbuo zuqc maaih nongc maaih mv benx maaih ciouv nyei sic lorh, mbuo zuqc caangh laangh daaih naaic ndau wuov diex maac. Zinh jaax siang-liangx wuonv zong yinh. Ndau wuov maaih zien sic jaav sic lorh, mbuo zuqc caangh laangh daaih, zuqc muangx ndau zuangx mienh gorngv oc. Mv baac mv zeiz gorngv wuov ndau wuov mbuo haiz nduqc diuh sic nduqc diuh gouv wuov, mbuo duqv zien horc jaav gueiv zien fai mv zien daaih. Mbuo haiz mienh gorngv mienh, mbuo dorh mienh nyei waac mingh cuotv ndau daaih gorngv ei jienv naaic gorngv, mbuo mv gaengh mangc gaax zeiz mv zeiz, mbuo kuv gorngv oc. Naaiv mbuo zuqc zien jaav nyei sic mbuo zuqc zuangx muangx caangh laangh daaih mangc gaax zuangx mienh gorngv zeiz fai nor mbuo se daaih zuotc jienv gorngv fai. หิน luv buv tongx wuonx benx dic. Hnangv gorngv wuov ndau wuov yangh jauv haih mingh go aqv. M'beiv naaiv mbuo mingh taux huaav Lai Châu saengv fai mingh taux ndiev Hà Nội saengv naaic, wuov diuh jauv mbuo mv haih mingh, lorz mv buatc jauv mingh, mingh ndutv tongx lorz. Mbuo zuqc naaic wuov buonv-deqc mienh oc, zuqc naaic wuov deic-bung mienh, mbuo se daaih hiuv duqv mingh, hiuv duqv yangh, hiuv duqv mingh haaix. Ninh mbuo gorngv wuov jauv nyei wuov nzuih nor wuov, mbuo zuqc mv hiuv lorz mbuo zuqc naaic wuov buonv-deqc mienh, wuov laangz mienh mbuo se hiuv. Luonx guv buv tongx wuonx laauh yinh. Gorngv wuov luonx guv buv tongx wuonx laauh yinh. Gorngv mbuo oix hoqc gorngv gouv lorz mv haih gorngv lorz, mbuo zuqc muangx zuqc naaic ndau wuov mienh gox mienh. Mienh gox mienh naaic mbuo se daaih zuotc duqv gouv lorz hnoi gouv naaic, mbuo se zuotc duqv gorngv. Buv ziqc cun nyeic tingx cun niauv. Gorngv wuov mbuo mv gaengh hiuv duqv haaix zanc cuotv cun fai aqv, wuov bieqc wuov cun lorz, mbuo haiz wuov norqc heuc lorz ninh se bieqc cun aqv. Oc, mienh muoz, mv benv naaiv ninh dorngx yiem naaiv lorqc. Ndau wuov zuonx duqv faan lorqc, zuonx duqv caeqv lorqc. Naaiv daaih zuqc ndau wuov muangx muoz-doic gorngv liuz mbuo zuotc jienv gorngv, gorngv daaih yaac mv zien lorz muoz-doic buangh gorngv oc. Wuov naaiv zuotc ndau wuov sai-diex ninh mbuo mbuox mbuo daaih, mbuo yaac zuotc duqv zien daaih, mbuo doqc duqv benv naaiv liuz mbuo zuotc jienv gorngv hnangv lorqc. Gaax mienh muoz, gaax haaix nor dorngc gorngv mv zeiz lorz mienh muoz gorngv aengx gorngv mbuox oc. Naaiv buonv se nor wuov maaih dingc fiev daaih, gorngv ndau wuov haaix dauh muoz-doic oix nongc taux doqc, nongc taux bun kungx doqc lorz mienh muoz heuc daaih oc. Wuov telephone 0339 790 614, fai Zalo yaac daaih hnangv nor lorqc. Yietc buonv doqc wuov mbiaangc haaix ndau ninh yietc borqv nzangc yaac maaih dimv nzengc nyei oc. Naaiv fiev sou nzangc ninh hoz nyei, gunv mv baac naaiv zeiv ndaauv oc, naaiv ninh zungv maaih camv benv nyei oc. Maaih ndau wuov 24 benv nyei.